Apalagi coba di alam dunia mencari ketenangan, kebahagiaan yang kita cari. Biar dunia banyak, harta banyak, banda banyak, kalau kagak tenang buat apaan? Ya, ini mah saking ku pengen kaya, orang-orang jalan-jalan di mah kagak, takut nanti susah. Padahal medunya buat apaan coba? Kebahagiaan hidup di alam dunia bukan diukur dari harta, bukan diukur dari banda. Kebahagiaan hidup di alam dunia kalau kita banyak-banyak bersyukur. Peradap kiat umat kaji Cimena kuma pradap kiat kumata kaji Ajianangin tepat Jangan dibilangin man, mau ditiup pada diri aku. Ayo Dewa Rucita maju sungguh-sungguh diri sampai berani melawan Dewa. Siapa yang nyebut utalatil? Otek man. Oh gigi udah mau copot biasanya utalatil pak. Nyerah deh copot kagak, keker kagak, utul-utul, si kurang aja. Ayo Dewa, assalamualaikum. Sampurnasun. Punten. Ada tiga orang ini. Sampurnasun. Waalaikumsalam. Mulai keder udah. Pulen. Mendingan perak. Dah. Orangnya belum kelihatan tapi tingkah lagu laganya mah aku rasa kenal. Ayo masuk sungguh-sungguh diri sampai mau ngadepin diri aku. Cepat jagoan ti Tegal kurang tamaritis medopat Nalak kareng duduk kareng. Usaha zaman sekarang masih jahat aja jahat. Kapan benernya lo? Kalau umur lo panjang, kalau terus modal, duduk dulu. Jadi di sisi Pinuku saya manukan, pinuku saya manukan, ada lama, adalah Gusti Widi. Maneh anu ngaranna Dewa Rucita teh nggak salah. Aku Dewa Rucita dulu lain Pandawa musuh maneh teh ayeuna, musuh maneh teh yeuh cepot anu boga buah kau. Lagi macem-macem diri sampean ganggu para Pandawa. Ya emang Pandawa mungkin bisa dikalahin, tapi jagoannya di Pandawa mah belum keluar ini. Belum masih tidur. Belum nonton. Tapi kalau udah ditontotin, wah bahaya. Makanya sebelum dia nonton duluan, saya yang nonton duluan. Semua orang juga pengen kaya Dewa Rucita. Boro-boro sifatnya yang lain, saya pribadi juga keluarga Tegal Karang Tumaritis pengen kaya. Cuman kalau bisa mah kekayaan, jangan kita jalan pakai segala menghalalkan segala cara. Coba, apa untungnya Dewa Rucita ngeganggu para Pandawa lima? Hidup mah kita jangan lagi sifat kaya susah, kita kalau bersyukur mah rasa enggak, biar katanya enggak kaya juga tapi rasanya tenang. Hidup mau nyari apa lagi coba? Di alam dunia mah cari ketenangan, kebahagiaan yang kita cari. Biar dunia banyak, harta banyak, benda banyak, kalau kagak tenang buat apaan? Ya, ini mah saking ku pengen kaya, orang-orang jalan-jalan dia mah kagak, takut nanti susah. Padahal dunia buat apaan coba? Kebahagiaan hidup di alam dunia bukan diukur dari harta, bukan diukur dari benda. Kebahagiaan hidup di alam dunia kalau kita banyak-banyak bersyukur, nikmati apa yang kita punya. Tuh, iya emangnya kalau kita ngelihat orang lain merasanya kita kekurangan terus, jangan liatin orang lain atuh. Orang lain punya motor, kita yang panas. Orang lain punya mobil, kita yang nggak bisa tidur. Orang lain punya bini cakep kawin lagi, kita yang mules. Buat apa? Sebab itu mah semua tibang ukuran hawa nafsu. Yang namanya nafsu semakin kita turutin bukan semakin cukup, semakin kita turutin teh semakin kurang. Nah, dari apa sebab terus kita pengen banget hidup punya rumah bagus, punya rumah tingkat. Ntar kalau rumah kita udah bagus, rumah kita udah tingkat, apa kita mau bawa-bawa? Apa kita mau ngagul? Pengen punya mobil bagus, pengen punya mobil mewah. Paling ya sehari, dua hari, seminggu, 2 minggu, sebulan, lamanya 2-3 bulan. Kesono ini biasa-biasa aja. Satu contoh apa sebabnya harta bukan jaminan hidup bahagia, dunia bukan jaminan hidup bahagia. Banyak orang yang pangkatnya tinggi, hartanya berlimpah, hidup rumah tangganya pada bercerai, hidupnya terkena narkoba, nyari ketenangan pakai minuman, tiap-tiap gitu juga hidupnya kagak tenang. Bukan begitu kawan-kawan? Tuh, nggak bersyukur yang begitu. Kalau buat ukuran ibadah kita boleh ngelihat orang lain, tapi kalau ukuran dunia jangan liatin ke atas. Dari apa sebab kalau ibadah kita kurung niatin ke atas? Si anu mau bisa ngaji, ah kapan gue bisa ngaji? Si anu mau bisa pergi haji, kapan gue bisa berangkat? Tuh, kudu kayak begitu. Ini juga kita lagi mertua masih hidup, kita udah disuruh berangkat, cuman kita nggak mau. Hah? Tahun 97 mertua kita berangkat haji bareng sama bininya. Terus ngomong udah pulang dari haji, besok memantu kita berangkat. Kita nggak mau. Enggak. Orang berangkat suruh bawa pakaian, suruh ke gembol. Kata kita berangkat haji mah enggak, udah jangan di sini. Ini kagak lama tuh, sebulan berangkat haji. Nyanyi ya mah. Siapa sampean kalau lo pengen kenal nama gua Udel, panjangannya Udewala, U Undang-Undang Dasar Negara. Bener ya? Ibu ngertiin terus. Wah, biar jelek-jelek bangsa dewa. Ntar gue beliin rokok lu, Reng. Lah, sekarang aja dia waras. Dulu mau bekas orang gila. Lah sekarang sih kagak jadi ya beliin rokoknya goblok. Panjangnya la ilaha illallah. Artinya orang gila. Tidak ada Tuhan selain Allah. Benar ya? Jadi maksud diri sampean gua yang bakal bela Pandawa. Pandawa bisa lo jadiin patung, gua juga kudu lo jadiin patung. Sebab susah senang, gua pengennya bareng-bareng Pandawa. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap pada diri yang kayaknya. Ya, sebelum bapak dipanggil kita dulu di dalam ya. Dari belakang. Wah, ini. Tiga. Emang asal udah pagi itu udah masuk. Macet-macet. Perang sering main serundugan kayak gitu. Dewa Ruci. Dewa Ruci. Siapa itu, Man? Si Gareng sih. Itu mah satria kalau begitu neng, lu mah gak. Kita mau ngelawan Dewa Ruci. Kalau mau tahu. Bagaimana kamu der? Keleh lah. Apaan? Keleh? Sama seperti itu. Padahal maseng lawan ini Dewa Rucita udah ngeluarin ajuan lampah lumpuh, ajuan serat jiwa. Saya tambahin nama serat sarila. Angin puting beliung udah saya keluarin. Angin puting beliung gak ada kemajuan, angin mamili kupas. Omongan lu pada kebanyakan, Bro. Karena kita laporan orang kaparing. Wah, kita bilangin bapak. Itu bapak ini punya lanjut. Dawala Nalagaring Cepot langsung menemui Ki Lurah Semar Badanaya. Bapak, ada apa jangan nggak sanggup Pak? Saya juga ngeleh Pak. Repot. Teu sanggup. Udah nyerah. Bukan tibang sekali dua kali bapak teh ngajarin ke anak. Jangan yang namanya lelaki mah jauh langkah. Cari ilmu yang sebanyak-banyaknya, cari pengebisa. Boro-boro sifatnya buat orang lain atau buat diri kita mah kudu bisa ngebelain diri. Hah? Hidup bisa terasa hidup kalau kita berguna buat orang yang banyak. Tuh. Anak mah bukan tibang sekali dua kali, puluhan kali bapak kasih tahu jangan yang lain belajar ke orang tua dari mana-mana pada nyampe. Ninggang di anak mah kalau dikasih pengebisa sama orang tua, dibilangin sama orang tua ngan ngeyel we ngeyel. Tibang bisanya jawab. Coba karang kemampuannya apa coba? Iya Pak, besok-besok mah saya belajar ilmu saya pikeni sama bapak. Boleh. Saya mau belajar pemepas pembungkam kuku bayu. Siap. Udah? Saya mau belajar ilmu pelet Pak. Iya. Kenapa apa seumuran saya ada yang punya cucu, saya mau bini gebelon, pacar gebelon. Iya. Ya gitunya mah siapa yang mau, atau satu emang jelek ada di kita. Miskin ongkoh. Jelek ya kalau kaya mah kali. Boro-boro sifatnya yang seumur, kata kita nah janda nih tukang lepet, ada kali umurnya 53 tahun mah baru kita godain, lari lepetnya jadi 3. Emang nasib. Pengen saya juga pakai yang lain punya bini, sebab katanya perempuan mah sorga dunia. Pengen kayak yang lain saya kayak kejepit. Coba udah tua begini belum kejepit. Yang lain yang punya bini 2, yang punya bini 3, yang punya bini 4. Ada yang 5 kali kawin sematu ke belum. Emang tukang goong aja udah 3 kali kawin. Iya omongnya memang langka, tapi perabotannya. Tukang gendang sama, udah 3 kali kawin. Cuma nama ini mah benar kali. Iya. Ini mah kata dia bagian mau dirawatin bagian galak. Dia mah kalau pulang nabung ngeburu-buru setor mau ditendang ongkoh, dipukulin ongkoh, diinjek ongkoh. Ya, makanya badannya rada kurus. Ya boh, kita sama bini mah enakan kan nggak disuruh kerja ya man. Nggak disuruh kerja sama kita ngurus bini, yang nyari duit. Modal gawean kita tinggal nangkring doang. Sama telur bebek dah. Udah deh, udah. Ayo, mana Dewa Rucita, liatin nanti bapak yang ngadepin Dewa Rucita. Bangsat ini anak muda mau nyari gara-gara pada sebab. Kalah apa menang kira-kira bapak? Menang, bapak mau meleleh. Saksiin rame-rame bapak kita turun tangan di lebaran. Yang namanya Dewa Rucita nggak salah. Ini termasuk kuntul apa pinguin? Ngahina. Semar Badranaya, maksudnya Semar datang di hadapan diri aku. Ayo, yang udah pada jadi patung lemas-lemasin lagi. Asal hidup kudu jadi hidup, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Ngapa tawa? Siapapun yang menjadi pembela para Padawa bakal dijadiin patung pada dia. Nyombong. Yang lain sih boleh takut, tapi Semar mau tahu kemampuan diri sampean, keluarkan ilmu penemu aci pengerti jampe pemakai tahan, aku punya pembisa. Oke. Ini yang namanya Dewa Rucita nggak salah. Ini termasuk kuntul apa pinguin? Semar Badranaya, maksudnya Semar datang di hadapan diri aku. Ayo, yang udah pada jadi patung lemas-lemasin lagi. Asal hidup kudu jadi hidup, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Ngapa tawa? Siapapun yang menjadi pembela para Padawa bakal dijadiin patung pada dia. Nyombong. Yang lain sih boleh takut, tapi Semar mau tahu kemampuan diri sampean, keluarkan ilmu penemu aji pengerti jampe pemakai tahan, aku punya pembisa. Oke. Emang pada ledek. Coba lagi uplang begitu kuat pada berhenti. Kong buat mablang begitu kong. Dari sonanya sama mau pakai gaya, sebabnya namanya seni mah kudu ada hiburannya. Oh, jadi makan kuda-kuda, sonanya mulu. Satria joget, Semar ke pengen joget. Iya, mau lampak berapa tadi ada berarti ya? Baik, kalau gitu mau dilawan pakai pengepisah pada diri yang sudah perwinan. Bukannya tiba dipukul bakal disumpah diri sampean pada diri aku. Sumpah apaan? Semar kudu jadi batu sama aman yang lain. Hoppa. Wow. Loh kok nggak jadi batu ini? Semar teh bukan ompong ke geblok tua kecebur. Apa Apa diri sampean aja yang punya pengerti? Ayo pukul. Hoppa. Ora songko ketemunya sama semor lagi, semor lagi. Selagi di situ masih jadi pengganggu para Pandawa lima, kapan aja bakal berhadapan sama semor? Aduh, ampun, ampun, ampun. Aku mau balik, mon, somon. Ayo. Aku mau balik. Iya balik dah. Somon masih mojok. Mojok. Anterin aku mon. Ono. Jawab apa jadi ribet amat sih? Jawabannya ada tetangga gue jawab kayak gitu-gitu amat. Ya emang namanya saman, mas saman bukan somon. Nah, iya bener lah. Segala main ojek lah ojok. Ojek, ojok. Terus para Pandawa lima bagaimana Bapak? Karena emang yang bikin patungnya udah jadi togok, udah nyerah, pasti Pandawa lima teh asal waras jadi waras, asal sehat jadi sehat. Suwer Pak, ini Kakang Semar tuh. Mar, Mar, Kakang Semar, Kakang Semar, Kakang, waduh, terima kasih Semar, terima kasih. Untung ada Kakang Semar. Demikianlah cerita sampai di sini karena waktu menunjukkan pukul 4:30. Berkah selamat, sekeluarga berkah selamat menonton, berkah selamat ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Kebetulan saya juga minta maaf lagi kurang sehat, lagi meriangin baik. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan, pulang etan, asal kidul, pulang kidul, asal ngalor, pulang ngalor, asal ngulon, pulang ngulon. Kebang penitik sinebaran sari-sari bila tepuk wal hidayah tutup lawan si.